Na nodrau veisiko mai na Tui kei na Ranadi mai Toga, o King George the Sixth, vata kei na nona Ranadi, o Queen Nanasipau'u. E a tekivu ga ena veisureti ga vakavuvale mai na vuvale vakaturaga vakaVuadrewa, me lako mai o ratou na wekadra na turaga na Vuadrewa na Tui Nayau, o ira na wekana vakadra se vakavanua mai Toga. A qai mani nanuma na turaga na peresitedi, na turaga bale na Tui Cakau, sega, me kua ni veisureti ga vakavanua ni vanua o vanua vakaturaga o Lau kei na vanua o Toga. Me ciqoma na matanitu ni dua na veisiko vakamatanitu, state visit. Ka mani caka kina na veiqaravi ni veidokadokai mai na State House, na Guard of Honour, na state banquet, na veiqaravi vakaturaga vakavanua, vakaitavi kina na tabacakacaka iTaukei. E dua na veisiko vinaka. Sega ni baleta tale ga na nodra mai vakatikori, vagunuvi na gone turaga na Tui Nayau, o Roko Uluilakeba. E dua na isema veiwekani vinaka ka lesu tale ki na taudaku ni lotu. Ni se bera ni yaco mai na lotu, era sa tiko voli e Viti o ira na wekada mai Toga, ka ra veivuke na kaulotu mai vei ira na italatala ka ra tadu taumada mai, ka sa mai vakadeitaki tale tiko oqo na veiwekani vakavanua, vakaturaga, vakalotu ni vanua na Kingdom of Tonga, vaka kina na Republic of Fiji. E yaga sara vakalevu vei keda na veisiko ya. Ka au vakabauta ni na qai vakilai tiko na kena vinaka ena veigauna sa tu e matada. Ke dua tale ga na ka ratou lai veimaroroi tu vua na gone turaga na Tui Nayau, ni ra se bera ni mai vakatikori na veimaroroi tu mai kea. Ka vakavinavinaka vakalevu ni rawa ena neitou gauna ni veiliutaki vakamatanitu oqo, na matanitu cokovata ni veisoqosoqo ka keitou matanitu tiko na gauna oqo, me keitou solia vua na vakacegu me rawa ni suka mai, ka solia tale ga na vakacegu ena bula vei ira na vanua vakaturaga o Lau, me ra vakatikora na nodra sau ni vanua, me Tui Nayau, Tui Lau, sau ni vanua o Lau.